Nā, he pukapuka kua kitea tana whai wāhitanga ki te nui o ngā kura whakaako i te reo mō ngā tau 10 kua taha atu. Ā, kātahi anō ka hangaia tētahi pukapuka oro. Ko te pukapuka Mai i te Kākano tētahi pukapuka mō te hunga e mōhio kē ana i te reo. I haere ake a Regan Paranihi ki te whakarewanga o tēnei pukapuka oro ki roto o Ōtaki. Kupu tūturu tēnei, kāore i te kaha. He tauwhirotanga mā ngā ākonga o te reo Māori. Kua roa kōrerotia ana te te hurihanga o tēnei pukapuka hei puka oro, ā, e āwhinatia ai te momo tangata, tino, tini momo tangata hihi ana ki te ako i te reo. Na, ināianei, tēnei rangi tonu, kua hua mai tērā whakaaro. Ā, he ekenga motuhake mā ngā puka hītori. Kai te hoatu te rauemi, ā, ki te wāhi e takahia nei e te ao Māori whānui, te ao whānui me kī. I whakarewaina te pukapuka nei i te tau 2000 ngahuru mā rua, ā, ināianei kua huri te tae mai te mata o te pukapuka ki te mata o te ao matihiko nei. Ā, he uaua te kawe atu, ā, ki te papa tākaro, ki te hokomaha, ā, ki whea ake rānei. Ā, he uaua hoki te wherawhera i te pukapuka i aua wāhi rā, ā, kāti ake ko te painga o te taupānga ka taea te pukapuka te kawe ki te pūkoro o te tangata. Hei tā Heitia Raureti he pukapuka tēnei mā te hunga whānui. Kai te pukapuka nei a Te Reo o Ia Rā, ngā kīwaha, ā, ngā kupu whakarite, ā, me ngā whakatikahanga anō hoki. He rawe mō te hunga pēnei anō i a au, ā, kua roa e kōrero ana i te reo Māori, ā, kua roa e hapa ana hoki te reo. Ka mutu, ko tā Mereana Selby, e whakatīnana ana tēnei tapuwae matihiko i te ara kua para e Te Wānanga o Raukawa. He kōrero mō te tinana. He ekenga anō tēnā i roto i ngā momo kaupapa, ngā momo rauemi kei te whakaputaina e mātou, me tō mātou mihi ki te kaituhi, ki a Hēni, otirā, ki te tokomaha o ngā tāngata kua hōmai ō rātou reo hei whakarekareka i te, i te rauemi nei. Kua rewaina te taupānga nei ki ngā pūmanawa tautono katoa. Regan Paranihi Te Karere.